Thaina mamangayda leibak amada khutkan pangganba ningthau ama palame. Ningthau asigi leibaksi nungai yaifaba sahong ngahongba leibak ama oirabasu ningthau asigi thamoida nungai taba amadi adum leirammi. Madudi ningthau asigi leimarembi hek luhonglakpadagi sahi phana yamna haukraba phauba angang yauramde. Thawai wajaraba leimarembina nungti numit khudingi ayuk anganbada leikolda chatuna taibang mapu mahakpu khurumjaduna masa amatang pinabiyu haina nijarammi. Nongmadi taibang mapu masamak khonglanglaktuna leimarembita hairammi. Isa ibema waruraganu nahaki aningba thongba oijaro. Haujikti nahaki nasanupa ama phanglagani. Nahakna phangjagadawriba nasanupa asi asamba angang natte. Mahakna ningba khudingmak khudakta thokpa matik mayai senba angang ne. Asumna hairamlaga taibang mapu mahaksu mangkre. Waram pumnamak leimarembina ningthauda tamlammi. Asumna matam khara haukre. Leimarembi makum matha suraduna masak matau phajaraba angang nupa masa ama poklammi. Ningthau haraubana loikre. Leimarembina numit khudingi masanupa adubu umanga tainabada leiba leikol amada purammi. Aduga mafamdugi turel amada irulujarammi. Tha kharaki matungda laibak thiba thodok ama thoklare. Nongma leimarembina leikolda masabu pamlaga potharambadagi waman khraduna mahak tumthakhirammi. Asigumba asengba tanjang ngairiba konunggi pujari makukna pikliba angang adu mamagi mathadagi lona lauthokhirammi. Aduga mahakna khudakta yen ama hatlaga yendugi ina leimarembi amadi mahaki akoiba aduda saikairammi. Pujari makok aduna khangi angang asi asamba angang natte. Mahakna aningba khudingmag thokpa angang ni. Mahakna angang asi piklingai da huralabadi mahakna haiba khudingmag angang asina ilagani. Mahakna apamba khudingmag angang asida ninghallaga thokhanduna mahak nunga yaifana leiragani haina mahakna khalamme. Mataw asumna angang adu huranduna pukre. Pujari makok aduna arapa mafam amada thaidoktuna thamlamme. Somdana kamdauri leimarembidi karimata khangjaba natte adum tumduna leiramme. Manai nupi amana leikolda sanglakpa matamda oiramliba matawdu ubada swai laurammi. Madudi lamlakki sahing saba sana maza ibungobu senduna pukre maset maset setuna sathokre haina khalamme. Manai nupidu khudak aduda ningthaugi manakta chenkhirammi. Lamlakki sahing saba sana maza ibungobu macet macet setuna sakre haina pau tamlamme. Ningthau amadi lanmi kaya thuna yangna laklammi. Leikolda thunglaba matamdadi manai nupiduna tamliba adumag asengbani haina khankre. Sauraba ningthongna khudakta hairammi. Madudi leimarembi nahakna saksindabadagi masi pumnamak thokhibani. Haujikti nahak kaisom sangda leigadabani. Ningthongna yamna sauraba awangba yum ama manai singda khudakta sahalammi. Hariba yum asigi manungdagi numit amasung thagi masak uba phanglamde pungmam mamlammi. Yum asigi khwaigi matonda leimarembi adubu bondi oina sahi taret thamgadabani hairammi. Mahaki sanaba thaknanaba karimata piramde. Sadabana lamduna sirasanu haina thamlammi. Adubu isor mahaki nongdam angakpani. Laigi dut anikak lam khunugi saklon lauduna ayuk numidang khudingi leimarembigi sananaba puraklammi. Mataw asumna leimarembi aram khaurangba koklammi. Sahi khara haukre pujari makok aduna khalammi. Madudi karigumba ayakna konung asida asum laidabadi hayeng kudong thiba tarakpa yai aduna ai konung thadoktuna satlage asumna khalammi. Maramasina pujari makoktu konung thadoktuna arapa mafam amada ningthong masa aduga leirammi. Ningthong masa aduda mahakna hairammi. Ibungo phajaraba konunggumba yum ingkhol ama ningduna thohallo. Ningthong masa nupa aduna wadu haiba loiphatringai khudak aduda phajaraba konunggumlaba yum ama haikol leikol amadi ingkhol thokhallammi. Pujari makok aduna makha tana hairakki. Ibungo nang nathanta leibase nang sunungairoi. Aduna
masak matau yamna phajarabi nupi amaga tho'o haina ningu ningthong masanupa aduna madumak tawrammi khudak aduda masak matau lam yauna phajarabi nupi masa laisabi ama thoraklammi makhoi ani punna sanarammi loinarammi amasung yamna su nungsinararammi asumna makhoi nungaina matam khara leirammi nongmadi pujari makuk adu wakhal ama phaurakki aina yokliba ningthong masasi aina oidaba kayamarum haijinduna mabu yokle nongmadi mahakna asengba mama mapaga leiminaba phanglabadi haidana ningluba thoklabadi ai awafamda tagani se adunadi kamdoksige khanba yaba khalaba matungda pujari makukna makhoiga leiminariba nupi masa laisabi masa adubu lona kauthuklammi wari sanarammi hai ibima nang khura wa haige horen numidang aikhoi ibungona phamungda tumlingai nahakna magi thamoi mapada se masigi thangasina thinduna mabu hatkadabani aduga magi thamoi amadi marai do aingonda sinagadabani karigumba aina hariba sei nahakna pangthoktrabadi nang nathwai mangani khanguko ai ngasidi thabak ama chatkani yumda halakloi hayeng aina halakpa matamda aina hariba thabak sei nahak pangthoklamgadabani asumna hairamlaga mahaksu chatkre mathangi ayukta pujari makok adu halaklammi aduga mahakna haikiba thabaktu pangthoklabra haina hanglammi laisabi aduna khumlammi khurai bungo karigidamakta mara leitaba mi amabu aina hatawribano mahakti kanagisu mangnanaba tawkhidri hai nupi masa aina haribasi taw aina aroibo oina haribasini hayengi numitta aina haikiba thabakto pangthukadabani natrabadi nahak nathwai mangani asumna hairamlaga pujari makoktu amuk chatkre mahak hek chatkibaga laisabi aduna saji amum ama umangdagi pharamme numit tarakpa matamda saji do halaga thamoi amasung maraidu lauthuklamme aduga patra amada ningthina haplamme aduga waram pumnamak ningthau masanupa aduda sit nana tamlamme mathangi numitta pujari makoktu laptakna lakpa uramme madu ubada laisabi aduna ningthau masana tumliba ka aduda changsillaklamme amasung mahakki masada angauba phi amana kupsinduna asiba amagum lainena ba hairamme pujari makok adu changsilaktuna hairaklamme kadai mahakki thamoiga mareigati laisabi aduna ngarang mahakna semkhiba patra adu puthokhtuna piramme pujari makok aduna patra du lamge tawrakpa matamda ningthau masanupaduna mahakpu kupsiliba phi angaubadu pujari makok aduda langsillaklamme aduga hairaklamme he phatraba ahal aina asukkuibasi singnarakpa somledana karigino nahakna aibu hatpa pamlibadi phai haujikti nahaki naralgi matik chap chabado phangba tabani nahak haujikmak mangak samda sanagi thorina punba hui ama olo khudakta ahaldu hui ama onkhre ningthong masadu wakhal ngaihak nungaitana tuminna lai matamasida mahakna mahakki mama adubu hinglamkhigadra natragana siramlagadra haina khalammi maramaduna mahakna hairamme aihak aigi punsi wari amadi ima ipa kanano haiba khangba pame asumna hek haibagadi mahakki haukibo wari pumnamak khanglaklamme pujari makok aduna mangonda hairamba wafam pumnamak aranba ngakta oiramkhi mamai thangda mahakna laisabi aduda hairaklamme haujikti aihak aigi ireibakta hallage nahakna aiga loinana chatsi haiba yarabadi punna chatkhase laisabi duna khummi warobinu lambidu yamna sangba khongchat ama oigani masak khangdaba lam aduda aidi lamlanbi ama oiragani do asumna mahakna chatningdabagi matau ama ulammi adubu makhoi anidi amana amabu thaduknaba ngamnadaba miyoisingni maramaduna ningthau masanupa aduna laisabi adubu phajaraba khuithaba naidraba andar gulab ama olo haina hairamme kudakta laisabi du andar gulab onkhre amasung
Madu puduna ningthong masanupa adu maramdam maikay panglakki. Mahaki matungda pujari makokna onba hui adusu inaraklammi. Asum lakpana mahak maramdam yaure leimarimbibu phajinduna thamliba awangba yumdu thiraklammi. Aduga yumdugi matol yauna kaba yaba kairak ama pami haiduna kairak ama thokhalle. Aduga kairak adugi matol yauna kakhatlammi. Aduga mahakna mama leimarimbibu kauraklammi. Ho palem ima leimarimbi nahakpu hinglibra. Manungdagi leimarembina khumlaklammi. Kana oirabano aihakti taibang mapuna sanbiduna aigi sananaba nungti numit khudingi pinabiri. Aihak hinglihe. Ima ai nahakki nasanupani. Lamlaki sana sakre haina nakhoina khankraba nasanupa adune. Ai hausiksu hingli. Aina imabu soidana athuba matamda thadokani. Asumna hairaga mahak kairak adudagi kumtharaklammi. Aduga mapa ningthaugi manakta laklammi. Mapa ningthauda hairammi. Madudi aihaksi yamna haithoi singthoiraba sadanba amani. Salbiduna aibu thabak amata pinabiyu haijarammi. Ningthongna hairaki karigumba nahak sangeng ama tawada mai paklabadi nahakna hairibadu aina yagani hairammi. Tawgadoriba sangengdi umangdagi saji samadagi tadana sa tanwa amuk chatpada pharakadabani. Aduga nahaki khongloi oina sadanba mi kharasu pukiba yani hairammi. Ningthaugi yathang phanglabada ningthong masanupa aduna mahaki khongloi sadanba khara puduna umangda laklammi. Sadanba singadu umangi mafam amada yamna sauna ikoi koina lephallammi. Aduga makhoi mayamgi mamangda akoiba adugi mayai maktada saji sani hena thoraklo haina ningthong masanupa aduna hairammi. Asomna hek haikibaga kadomdagi thoraklibano khanghaudana saji kaya marum chenthoraklammi. Saji singadu sadanba singaduna loinamak hatuna sagol gari kaya marumda singduna purakki. Asigumba yamna haithoi singthoiba matau asida ningthau adu yamna penjarammi. Maramaduna hairiba numit adumaktada angam athau phamnai tunaiba mayamgi hauraba sakle nama konungda silammi. Amadi mayam punna tilammi. Ningthongna hai singlaba sadanba aduda hairammi. Nupa nahak yamna haithoi singthoiba mioi amani. Ai pungpen pele. Nahak aigi nakal asida phamlo. Iningthau nanaibu ngakpigani. Nanai ai hakti lairaba sadanba amani. Ihe oiningba oisanune. Aigi inaksida aigi nakalsida phamune. Ningthong masanupa aduna phamlingi matamda mahaki mama adubu ningsinglaklammi. Maramaduna ningthaugi sebari amana leimarembiki matangda palakpa oirasanu haina ningjarammi. Haibaga tawbaga mitkup amanigi matungda ningthaugi manai amana hairaklammi. Iningthau aikhoidi mafam asida ahawba saduna harau tayamna leirido. Adubu leimarembidi arapada kamdaukrabaki haiba khangdana adom laikhredo. Ningthongna khumlaklammi. Mahaknani aigi nungsiraba isa adubu lamlakki sada pijakhibado. Mahakti maduna matik sabani. Mahaki masak maming aigi mit nakong asida taningdre. Matam asida sadanba sariba ningthong masanupa adu phuk haugalaklammi. Aduga hairakki. Iningthau leimarembi haujik phauba hingli. Aihak mahaki masanupa aduni. Aihak lamlaki sana sakhiba natte. Phatraba konungi pujari makokna aibu launam tawduna huduna pukhibani. Aduga aibu lamlaki sana sakhiba mananaba mahakna sinkhibani. Asumna hairaga mahakna mahaki hui adu puthoraklammi. Aduga makha tarakki. Masini matamdugi pujari makok ado mahaki asingba saktam yengbiningbra. Asi hairaga huido hanagi masagi saktamda olo haina hairammi. Khudakta pujari makok adu masagi saktamda onthoraklammi. Loinana masagi maral yajaduna kapladuna ningthaugi makhong paiduna khurumjarammi. Ningthong masanupa aduna makha tarakki. Ipa ibungo nasana khurumjari. Aibu mitkup khuding loina birakhiba. Aibu senarakhiba. Aduga aibu pujari asina
Hatlo haina yathang piraklaba phawbada hatkidaba misak adu ubiningdabra Ningthongna khommi ha kadhai ipa mahakpu uning ipa ibungo mahaktu aina lairang ama olhanduna pujarakle asi haiduna andar gulab adu lawthoraklamme mapa ningthauda utle aduga masagi asengba saktamda amuk onthok halamme lay aduna laisabi ama olakpa matamda lairiba miyam pumnamak laisabi dugi phajabana sumat khiramme mahaki phajabadi saithabagi loiba naire roi haibamak yai thinthaba tawdana ningthongna manai masal thaduna laimarembi bu loruna ba hairamme adubu laimarembi di matam kuina yum adugi matolda kanagumba amataga loinadabana angaubi amagi matau oikhre mahak konungda puraklaba matungda karigumba amata saw thau haiba yakhidre mahakna hairamme aina yum aduda leiringai taibang mapuna aibu hinganbibani mahakna aibu awabagi lang asidagi soidanamak kokpiragani numit humni di laimarembi karimata sa thakana leiramlaba matung nokna thawai thaki mahaki haksangdu leirol chanba matamda mahaki sanaba purakhiba laigi dud ani haibadi lamkhunu ani du laimarembigi mongpham thakta pairaktuna tonglamme ahal matam oiraklaba sauraba ningthongna pujari adubu machet tana kaktuna hatlo haina yathang tawramme laimarembi leikhidraba matungda ikoi kuidana ningthau adusu mahakna tawkhiba singaduna thamoi laiman oiduna leikhidre matungda ningthong masanupa aduna singasan kaduna amadi laisabi adubu lohongduna lauramme amasung nunga yaifana pankhiramme warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakpo oiragadi subscribe tobiramu Haujik amuk taminarasi Phunga Wari lamboibana kai tanba Thaina mamangaida lamboiba nupa amakhak lam asum koirakpa matamda umang amagi manungda upambi amagi makhongda waduna ngaihak potharamme mana asumna pothari ngai matamduda kaijau amakhak mangon tamna chensilaklamme ngarang ngangduna songchilakadabagi dhamka tawraga leiramme madu ubada lamboibadu siansu selhouda uda kabasu kahouda kari tawsige khanbada khanpham khangdaduna kaiduki mamangda uru leiraga jagoi saraga leiramme lamboibana magi mamangda jagoi saraga leibaduda ngaihak yenglaga kaidu ngakna hairakhi hai nupa mi ataidi kai uraga kirega sene karigino nangna ai uraga imangda jagoi saraga leiribadi lamboibadu pairakki loksing yamna leiramme maana karisu tawdaba saraga kaiduda yenglaga hairamme yengoi aise lamboiba mak oijaba taragasu kai zaduna hingba lamboibani aduna ne kai gi leifam umangdata chatlibase kai sadaba kai phangdaba kuirabani amabudi pharabani khawda yauri ani suraga sage khalambadu nahak lakpasi ubada harauman khiduna jagoi saribani lamboibagi wasida kaina phare nangna phaba kaidudi kadaino amuktang yenge hairakpa matamda lamboibana phai adubudi yengjo aduga horen nang mabu uragadi senkhiba kadi yaroiko asumna hairamme kaina seloi karigi seluni haina khadabo asumna haina vadagi lamboibana magi khawdu hangdoklamme khawgi masildu tapna phaktuklaga manungda yauriba mingsel akoibadu khawgi masinduda khumjillamme mingseldu kairomda onsillamme mingsenda tariba masagi mamidu atopa kai oiraboi ningduna maya khigatlaga ngangluba kandadi mamiduna maya khigalakpa adudadi kai asengbadu singnaba pokre lamboibana hai tawrunu nangbu phariba asum haina mabusu aina phadawrabani ngaikho tapthau asumna haiduna khawgi masindu khara phajille mingsel manungi kaidu themba sasinabadagi asengba kaidu thajaramme soidana phakiba tare haiduna mamai phiral sana thekatuna mana hek ngamba makai kanna songlaga senkre
ꯀꯩꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯉꯪꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯥꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨ, ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ? ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯅꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯒꯣꯡꯗ ꯌꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅꯒ ꯁꯣꯟꯕꯅꯦ, ꯎ ꯀꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯕꯕꯨ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯔꯥ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯎꯁꯥꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ, ꯍꯣ, ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯔꯣ, ꯅꯝꯃꯣ, ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯅꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯎꯁꯥꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩ ꯇꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯐꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯟꯕ, ꯑꯇꯣꯟꯕꯕꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯅꯆꯥ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ
Manaw nupa thaza manbagi mamangda kanagumba amakak laktuna nang hayeng satlu aduga asum taw haiduna taklammi. Mathangi ayukta ningthau masa anigi marakta kanabu thasige haiduna wa khanaringai thaza manbana ma chachage hairammi. Ningthau su yare chatnabagi damak sem sare. Konungi sagol sangdagi mamangda taklamba khwaidagi sonba ahal oiraba mayang kanglaba sagol amakak singthorakle. Sagol du thoiding khubam amaga hup maton taretga hek pijabadagidi noithorakle. Pajaraba sagol amakak onthokre. Sagol du thauraga laina piba thang amaga thaza manba hingsabigi manakta chatkre. Mana asumna maning pangna lakpa matamda lambida phingawna sangdrong sangna phaina tharaga leiramba thengnarammi. Thaza manbana sagoldagi kumtharaga khuru khudak kunduna khurumjai. Phi makhadudagi lamkhal lairembi haugalakle. Lairembiduna thaza manbana chatkadaba lambi mana taurugadaba thabaksing loinamak takpire. Khurumlaga thaza manba sagol khurup thaduna thauraga chatki. Lairembina takpiba lambi adomda asum la'i. Lambi lamkhai amakhak yoksilakle. Madudagidi nongsup pangna sangkriba lambi adomda sangsilaklammi. Asum sangsilakpa matamda hingsabidu thengnarammi. Mai ngarang haugatuna khang asauba amada thau thanna hijilaga thau prok sauraga leirambadu thaza manbana thengnarammi. Hingsabina nangdi karigino asuk thenglakliba hangba matamda thaza manbana angang nawa oibaduda lambi lamsang chatpada waman khibadagi pothajarakle asumna khummi. Hingsabina phare se adagi turel sidagi isingdu isil hangatna sukla'u. Asumna hairaga kol amakhak pikre ising sokpa thakre. Thaza manbana isingdu iselda hanthana sokpa ubakanda karino lale isel hangatna so'u hairaga asumna lauruklammi. Thaza manbana khangdabadagi tawbani warubiganu haina khummi. Hingsabidu ising hanthana sokpaduda masa sontharaklammi. Masigi matungdasu la laton amakhak hangatna hi'u hairakhi. Madusu hanthana hek maheklammi. Hingsabigi masadu amukka hena sontharakle. Hingsabina amuksu maidu taretlak hanna yetlomda koyu haivada thaza manbana oyoinana taretlak koibadagi hingsabidu siraga laimai thakta haitharaga tukre. Thaza manbana hingsabidu khangi asaba thaududa zom launa langtharammi. Sagol tongduna hanagi lambi adomda amuk halaklammi. Lambida lamkhal lairembi amuksu oknare. Thaza manbana hingsabi halamle tavada lamkhal lairembi aduna hairakhi. Adudi nahak naral khara leire. Madu koknavagidamak matam kharadangdi gadha maun uplaga yaw senba chatlu hairakhi. Lamkhal lairembigi pautak matung inna thaza manbadu gadha maun uptuna khungang lana lakle. Mana sum lakpada yaw yamna loiba imung amakhak thengnarammi. Yaw khara senduna leijage haijabadagi yaw senba oina imungduda leirammi. Tanja asida leibaktugi ningthongna magi masanupi atonbi masak khwaidagi thibi mapana khwaidagi tathina tawbi adugidamakta masak khwaidagi thiba bor amakhak minai tharaga thihallammi. Minai sing aduna gadha maul uppa yawsenbadu thengnabadagi khwaidagi thiba mini haiduna pharaga puraklammi. Ningthongna masanupi atonbi sakthibi khwaidagi tathina tawbidu gadha maul uppa sakthiba nupaduda lohongbire. Asumna makoy anisi lohonglaba matungda khangpoksang amada yamna wana lehallammi. Nongma ningthongna magi masanupi mayam kauraga makoy nupasingbu ahing nongandringay matamda sa singgi mana kaklaga purakadabani. Masing khwaidagi yamna hena purakpa ngamba mamak aduda leibak tangkhay amagi mapu ahengani. Ningthaubu khwaidagi hena nungsibani haina lawgani takpirammi. Masi ataydi haraw hanakre. Sakthibi atonbidudi yamna awaba wakhalga loinana mayumda halakhi. Mayum hek yawbagadi mapuroybada warol pumnamak tamlammi.
Matamduda gadha maul upana karimata waruganu nungaina dum pothau aina pumnamag phananaba singe asumna hairaga magi nupibu themjille. Gadha maul upana magi laigi matik magun chelaba sagol ne thang ne anidubu thabaktu pangthuklunabagidamak thakhirammi. Mitkup amagi manungda prithibida lairiba sanga pumnamakki mana ani ani kaklaga puraklammi. Aduga ningthaugi mafamda yauhankre. Ningthaudu adukki matik penkre. Atei mamaksingdudi sa amatagi mana kakpa phangdre haibagi pausi hangatlare. Ningthongna gadha maul uppa mamakta magi laibak tangkhai ama piduna anisuba ningthaugumna nungaina palhanki. Mamak adu magi gadha onbagi matamsu losilaklammi. Maramasina maral pumnamak kokre. Asumna thaza manbana nungaina lairingai matamsida lamkhal lairembina khalle. Masigi angangsidi aigi tawbimalse kaure. Aibu nongma phauba ningsingdre. Aduna mabu kharadi laknaba tai. Nongma thaza manbana sagol thauraga umang amagi mayada asum satlingai matamda lambida phingau sangdrong sangna tharamba thengnare. Mana kumtharaklaga kurumba matamdadi lamkhal lairembidu saktam oina songthorakle. Makoi anisi namnasi haiduna namnare. Mamai thangda lamkhal lairembina ngambadagi thaza manbabu makrang segairaga phauraga thamle. Lambi asimaktada thaza manbagi mayamba numit manbana manaugi khongul lirakpa matamda tauramliba mataudu ure. Numit manbana manauni khangaduna siraba manaugi damakta tengthana waina kapsarammi. Tanza asida lamkhal lairembi thoraklammi. Lamkhal lairembi na hairi. Hey numit manba nahaki na nauksi tobimal khangde. Aduna aina khara warakpani. Asumna hairaga thaza manbabu hanagi mataugumna amuk hingat halli. Lamkhal lairembibu kurumzaraga masil manau anidu thaza manbagi maku ningthogi manakta laklammi. Aduga wari wakhong pumnamag maku ningthauda hangatchai. Ningthaudu haraubagi ngamkhai laikhidre. Awong awun ningthina puraduna raskanyaga loinana thaza manba numit manba masil manau animag maraibakta halaklammi. Ahal oiraba masa kainabagi maisa langluraba ningthaudu mamai thangda masa aniga loinana nungaina panki. Tawbimal khangdaba haibasi khwaidagi phattaba lamsakni. Thaza manbana tawbimal khangludabadagi lamkhal lairembigi mafamdagi awaba potlum nanglukhi.